Чӑваш Енре 5 ҫул каялла сывлӑх енчен хавшакраххисен спорчӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗсӗсем вӑй илме пуҫларӗҫ. Бочча мечӗке тӗл лектерме пултаракансен вӑййи. Халӗ Шупашкарта ку енӗпе ӑмӑртусем те ирттереҫҫӗ. Черетлӗ тупӑшу маунтинбайк центрӗнче пулчӗ. Бочча пӑхма ҫеҫ ҫӑмӑл вӑйӑ шутланать. Унӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем чылай. Сусӑр спортсменсем ятарлӑ шурӑ мечӗк енне ытти ӑслисене переҫҫӗ. Камӑн мечӗкӗсем шуррине ҫывӑхрах пырса чарӑнаҫҫӗ, ҫавӑ ҫӗнтерет. Тӗл перекен, хӑйне хӑй алра тытма пултаракан тимлӗ боччист ҫеҫ ку вӑйӑра ҫитӗнӳпе палӑрать. Кам ӑстараххине пухӑннисем икӗ виҫере тӗрӗслерӗҫ. 14 ҫулхисемпе кӗҫӗнреххисем тата 15 ҫултан аслӑраххисем. Пӗтӗмпе 16 ушкӑн кубокшӑн тупӑшрӗ. Канаш, Ҫӗмӗрле, Шупашкар хулисенчен ҫитнӗ сусӑр ачасем сатурлӑхӗпе палӑрчӗҫ. Тӗрӗс те тӗл лектерме пултарнине кӑтартрӗҫ. Хӗрлӗ е кӑвак мечӗке шурӑ джекбол патне ҫывхартса ку хутӗнче Шупашкарти сусӑрсен виҫҫӗмӗш пуҫламӑш шкулӗн ачисем тата тӗп хулари спортпа адаптивлӑ шкул вӗренекенӗсем палӑрчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.